Hola amigos y amigas, ayer ya llegamos hasta Sondor, que es este lugar, y yo y mi papi dormimos en esta carpa y parece que hacía mucho frío porque miren el piso, está blanco y miren el hielo, es súper como hielo. Se hizo del agua que llovió ayer. Los caballos están con un poco de blanco, eso significa que es enhielado. No pude cenar porque me dormí, pero me dolían los pies porque habíamos hecho un montón de caminata. Pero hoy tengo más energía y creo que la vamos a pasar bien. Y hoy vamos a emprender camino hasta esa Abra y después a esa U de Universo.